Nyob zoo os, nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom kwv tij, ib tsoom phooj ywg txhua leej hab txhua tus. Hnub no ces twb yog ib hnub tshab lawm. Hnub no yog Hmoob hli 26 Nyab Laj hli sab xyaa lawm nawb. Nyob zoo rau kuv tsoom phooj ywg, kuv tsoom niam tsoom txiv sawv dlawg os. Tag kis no kawg nkaus li pw tsis tsaug zog, sawv los rau tag ntej nawb. Ntawm no kuv yuav los has txug muaj ib zaaj lug kwv huam muaj lub npe has tas vim li cas kab tsaus ntuj nws xav li tsis muaj quav no yom. Yog vim li cas kab tsaus ntuj nws los peb ho pua ntes tau nws ces ib lub niag plab khooj lug xwb es vim li cas no yom. Yav ntuj thaum ub tij laug hais tias muaj ib kab tsaus ntuj quaj quaj ces Maum Kauv nws yug tau ib tug me nyuam nyob deb deb, ces Maum Kauv ho ntshai tsam Maum Kauv ho lug ncav tsis cuag Maum Kauv tus me nyuam pub tsis tau mis hab tsaus ntuj lawm no es Maum Kauv ho dlha dlha lug phoom txuj maj taub twg, maj taub twg nws ho ndlog mus raug Tswb Muaj, Tswb Muaj ho zeeg txhawv Qab Qus lub qhov muag, Qab Qus tsis pum kev rov kiag rau ntxaum nab plev Nag Ncuav lub noob qais. Nag Ncuav ho mus txav tsis txog taub txuj mab, tsis txog taub ho poob mus ntau twm, twm ho dlha mus tsuj Rab Ris lub khuv, Rab Ris ho mus cuam Puj Ncuav lub piv, ces cov tag ces yog txaj xwb, nws tsis paub has lug, nws tsis paub kov txeem. Tab ho mus cuam txug tus Puj Ncuav, tab tom dlha dlej ces mus cuam txug Puj Ncuav lub piv ces Puj Ncuav paub has lug, ces Puj Ncuav ho kov txeem, ces Puj Ncuav ho nug txug Rab Ris has tas, Rab Ris, cas koj yuav cuam kuv lub piv? Ces Rab Ris ho has tas, vim twm tsuj kuv lub khuv. Ho nug tas, cas twm, cas koj yuav tsuj Rab Ris lub khuv? Vim tsis txog taub ntaus kuv. Tsis txog taub cas koj yuav ntaus twm no ces, no ces tsis txog taub tas vim Nag Ncuav txav kuv txuj mab. Tas Nag Ncuav cas koj yuav txav tsis txog taub txuj mab? Ces tas vim ntxaum nab plev kuv lub noob qais. Ntxaum nab cas koj yuav plev Nag Ncuav lub noob qais? Vim Qab Qus rab kuv. Qab Qus cas koj yuav rab ntxaum nab plev Nag Ncuav lub noob qais? Vim Tswb Muaj txhawv kuv lub qhov muag. Tswb Muaj cas koj yuav txhawv Qab Qus lub qhov muag? Vim taub twg ndlog los ntaus kuv. Taub twg cas koj yuav ndlog mus ntaus Tswb Muaj? Vim Maum Kauv phoom kuv txuj mab. Maum Kauv cas koj yuav phoom taub twg txuj mab? Maum Kauv tas, vim kab tsaus ntuj quaj quaj, kuv mus noj zaub deb deb, kuv xav has tas tsam kuv tus me nyuam tshaib tshaib mis hab kuv ncav tsis cuag es kuv li lug dlha dlha lug no, kuv li lug phoom taub twg txuj mab. Ces has tas, o, yog li ntawd xwb los ces tim niag kab tsaus ntuj no xwb mas, kab tsaus ntuj quaj tsis muaj tim tseev mas muab kab tsaus ntuj sim neev na, kab tsaus ntuj quaj tsis muaj tim tseev muab kab tsaus ntuj kaus nyuam qhuav ntseev no yom. Ces txog niaj hnub nim no ces kab tsaus ntuj nws xav li quaj tsis muaj lub sij hawm yom. Taav su los quaj, tsaus ntuj los quaj, txug tej niag tag hmo qas hli nrig los quaj li. Txug niaj hnub nim no es ib yam li has tas peb mus ntes tau, peb mus ntes tau tej los peb muab seb ces ib niag plab khoob lug dlaj rhob xwb yom, yeej tsis muaj ib qho nyuv ib qho quav dab tsi hauv li yom. Ces zaj lug no muab has txug li no es ua tsaug rau ib tsoom niam tsoom txiv hab tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj ywg sawv dlawg. Yog has tas cov ua me tub me nyuam hluas nim no ces ntshe lawv kuj yuav tsis paub, cov uas mus nyob rau teb chaws vam meej ces ntshe lawv kuj yuav tsis paub has tas kab tsaus ntuj yog tus dab tsi no yom. Tab sis tas yog cov laug ces hab cov uas tseem nyob toj siab li peb ces peb yeej paub zoo has tas tus kab tsaus ntuj nws yog tom qab tsaus ntuj dlaab tsi no yom, hab nws lub suab quaj zoo li cas no yom. Yog li ces lug ntsib li no rau ib tsoom phooj ywg hab tsoom niam tsoom txiv, zaj lug no neb ho muab nco mus khaws rau, qhia rau nej tej me tub me nyuam hab has tas yog tej me tub me nyuam hnov los nej ho nco ntsoov has tas muab khaws mus rau yav tom ntej coj mus piav rau mej tej me tub me nyuam ib txheej rau ib txheej, ib tiam rau ib tiam mus yav tom ntej has tas peb Moob yeej muaj ib co lug kwv huam los yog tas ib co lug keeb kwm yav ntuj thaum ub, tij laug ib txheej hais rau ib txheej, ib tiam hais rau ib tiam, thaum ub tij laug muab piav ces kuv ho muab nco ntsoov rau nrua siab tsis ploj txog niaj hnub nim no. Kuv xav tias ces muab coj los hais ib qho ua kev lom zem rau peb ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam tsoom txiv hab tsoom kwv tij sawv dlawg ho tau noog hab no ces kuv los ntsib li no, sib lug nyob zoo rau sawv dlawg hab muaj lug ua tsaug ntau has tas muaj hnub twg kuv paub qhov twg no los kuv ho yuav los hais rau ib tsoom phooj ywg noog hab. Thov caw rau sawv dlawg ho caum caum kuv hab ho lug paab txhawb paab sub rau kuv tshooj YouTube no hab nawb. Muaj lug ua tsaug ntau los.